Sadik malu liuhusi média sosiál, ikus mai Titi Nísia prontu simu request hodi faik hasoru Johnny Hau iha ring leten. Boksista amatir na'in-rua ne'e sei hasoru malu faik iha ring leten, iha loron 26 fulan Dezembru ne'e, iha eventu The Ultimate Boxing Match iha ámbitu komemorasaun ba loron moris Guardian Angel ba dala 10 nian. Segunda-feira ne'e iha Hotel Foam Club 3, Bairru Pité, Dili, Johnny Hau hasoru malu ho Titi Nísia hala'o face to face. No tuir nia, manán ka lakon ne'e la'ós importante, basta sira na'in-rua hasoru malu iha ring leten. Maibé Johnny fiar an katak sei hamonu Titi Nísia iha ronde dahuluk. Dili Boxing. Dili Boxing ho partner mane mak tangani ha'u. Buat hotu-hotu la'o normál, ha'u treinu, esforsu an, buat treinu hotu, nia mós treinu, ha'u mós treinu maka'as, ne'ebé manán ka lakon, yang penting sai ring. Atu iha ring, 26 Desember. Agora. Tiha ronde ida karik nia monu. Ita haree took iha ring. Enkuantu, boksista Titi Nísia halo ona preparasaun másimu hodi faik hasoru Johnny Hau iha ring leten, iha loron 26 fulan Dezembru tinan ne'e. Ba ha'u-nia preparasaun ne'e normál hanesan baibain, loraik, tuku samsak, jadi ita ready tiha dia 26. Lae, di'ak hela. Ba ha'u, lakohi tanggapi nia liafuan ida-ne'ebá, ha'u-nian ready tiha dia 26, mak menentukan. Ida-ne'e de'it. Ya. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.